Katopoti madosata martangiang mahita. Ali amanami jala debatanami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami dodosa. Dohot pangalosion nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus. Tabegema baga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata. Debatado na mamitori. Isedo na madahbu uhum hamagoan. Kristus Jesus do nang mate. Alain dada holani. Nang mulak mangolu do. Jala disiamon ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na di dijang. Amin. Hudul maham. Maret de mahita. Tabegema hatan il debata turpuk epistel sadarion ima sian 5 Musa bidu 26 mamuka sian ayat onom rodi ayatna 10 bagian A. 5 Musa 26 ayat onom rodi ayat 10 bagian A. Tajahama secara responsoria. Alai Roma halak Misir mabahen naso uhum tuhami jala dirupa hami jala diapehon ulau naporan tuhami iji mengagui kami rohana di pardangolan hangaluton dohot hagogoton nawa dohot marhite sian botohon natol-tol dohot marhite sian hasonggotab bolon mardongan akatada dohot halongangan. Jala dibuan hami sahat tu ingananon, jala dibasa-basa hot tu hami tanoon, tano habauran ni susu dohot situa ni loba. Nuaing pe idama, ahu maboan patumonaan ni parbue ni tano na nilehom mitu ahu, ali jahuba. Ima sahatna, martua doakan atumangihon hata ni debata jala naupeoksa. Amin. Kor pujian sian seksi ina ni huria.
Marede Mahita. Tahati dakon maha porseaot tai songon nahina tidakon nidong atas saha porseaot bisa dok portibion rap mahita madok au porsea ide bata Jehovah ido ama pargogo naso hati dosa natu mo palangit dohotan ahu porsea di Yesus Kristus anak ide bata Jehovah nasa sadei ima na tinubuhon ni si Maria naga-bega siaton di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natuat tu banua turu dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hati dosani disima ibana pa imamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu doho na mati ahu porsea betul di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dihasisan dosa doho dihatai na mandok mulak mangolu sogo daging halak na mati doho dihanguluan na sudah. Amin. Kiting Huria.
Odolan tikting manang warta jemaat Minggu 6 Maret 2022. Horas dihamu aka nahinahulongan tongod dari Minggu las nirohaon marpung hita jala horas ma di aka namadohoti parmingguanon narotu gereja nang na di bagas tabe marhite online. Tapuji madebata mardongan hamulateon di saluhut pabahinana na denggani. Alasay doktong do di asi debata hita marhite aka pasu-pasuna. Guarni minggu sadarion ima minggu info kapit dengan topik maluado ganuk na maju guarni Tuhani. Orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Permingguan anak sekolah minggu untuk sementara marhite permingguan online. Paima informasi na mangihut. Tuna magodang online dan offline. Tetap taat protokol kesehatan 3M. Atik tung adong nahurang hipas, dumenggan mamadohoti parmingguon sian bagas tabe, asa majaga hahipason ni ganuk ruas na madohoti parmingguon. Paduahon, masohot sian ulaon hapar halodoon. Pinabotohon matuhita ganuk ruas ni huriata, hari Minggu tanggal 20 Maret 2022, di Patupa Huriata ima ulaon pensiun sada perhalado ni Huriata sian hasituana ima inang situa Justina Boru Situmeang nama sohot sian aka ulaon haparhaladon ala usia pensiun. Dibaheni sesuai aturan peraturan ni Huria HKBP taringot tu situa na pensiun asing ni cendramata sian Huriata di Patupa marpelian tujolo imadala ni ruas pasahaton tadda hamulateon ni rohana tu inang situa Justina Boru Situmeang nau makobasi Huriata salilengon na patuluhon diakonia. Ruas namar sahit manang perawatan di bagas keluarga sahat tu sadarion ima parjolo nyonya Sibarani Boru Simajuntak opu Asidogoro. Paduahon kunjungan diakonia Huria ima parhalado dohot perwakilan diakonia seksi ama punguan ama tu keluarga amang El Simajuntak manang Bapak Esdo opu Felicia hari Senin tanggal 7 Maret 2022 jam 10 Luit alamat di belakang SMP 5. Tangyakta saya dipergawi debata teman nasida salhut na tua-tuai jala tumibu hipas sehat sian parsahitoni. Napaupaton marturia jadwal pertangyangan tanggal 10 Maret 2022 ima ari Rabon pukul 10 WIB Wiksada di keluarga P. Sinaga Boru Sitopul alamat Jalan samping kiri Yuti lurus terus lewat Parapatan sampai ke ujung. Di week 2 keluarga T. Sihotang Boru Tapubolon alamat ruko bengkel motor setelah puskesmas. Week 3 keluarga B. Silalahi Boru Sidabutar alamat Perumnas PAM. Week 4 keluarga Simanungkalit Boru Hutagalung
Alamat KPR Jalan Suteja Blok 4. Wik 5 keluarga JW Hutahayan Borokurba. Alamat Jalan KPR BPD samping kiri kantor BLK paling ujung. Ibadah etnik di GKI Via Dolorosa Bambu Kuning. Pinabotohon matuhita saluhut ruas borhat do utusan ni Huriata mengadopi pesta Huria ibadah etnik di Huria GKI Via Dolorosa Bambu Kuning Jalan Makbon naniuluhon seksi sending ni Huriata ima amat tage simatupang dohot rombongan palimahon koinonia pangujak konon Huria Nagok. Mauliate ma tapasaha tu debatata di pasu-pasuna di aka ulau ni Huriata imana di tanggal 27 Februari 2022 pangujak konon Huria Nagok Huria Galilea di kota Waisai Kabupaten Raja Ampat merdala do dengan di bagasan haulion do lasneroha naniuluhon ni amang preses distrik 17 Indonesia bagian timur Pendeta Abednego Stompul MTH Sian Surabaya jala sehat do salhuna nama dohoti ulaun tinaborhat nang mulak tu sorongon. Jadwal pertanyaan seksi-seksi ni Huria tajahama sesuai natar surat di warta mingguan. Paunopon para tahun. Toktong do pinasahatu hita saluhuna ruas ni Huriata lahu mendukung diaka program ni Huriata tahun 2022 on asa ingot mahita pasahaton aka pelean bulanan hamulateon perpuluhan pengucapan syukur dot akana asing tu debata marhite Huriataon tada makamulatehon basa-basa dohot paso-paso ni debata tu hita ganuk bain sangap dohot hamuliaon ni Tuhata. Warta keuangan minggu ini. Saldo akhir per 1 Maret 2022. Huria 70 juta 454.100 rupiah. Pembangunan 122 juta 40.510 rupiah. Pusat 5.137.170 rupiah. Sending 1.471.100 rupiah. Toktong mata peop hata ni debatana tarsurat di pesalmen 4 ayat 6 namadok. Pelehon hamuma pilihan hati goran jala marhaposan tu Jehovah mahamu. Mauliatema di akar ruas ni Huria naung pasahaton pelean na tu debata marhite hamulateon dohot akan asing tu Huria. Songoni matikting di Huriata di bagasan mingguon. Atik tungadong tulisan nang parhepengon nalipe nang hurang takas di wartaon dengan jaladame marohata mangido panorangion sian parhalado ni Huriata mauliate horas malhita. Tapasahat mapelean manang persembahan sada A sada B uhut mahita marede sia bukwede 670 biji. Yo
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita. Diamu amanami inanami. Andorang so jauh kami dope hatane debata. Parjolu sahali. Dohonon ma, selamat datang ma di akar wasni huria, adong piga-piga naud dope hubere. Jadi selamat datang ma, selamat beribadah, mungkin naung berkeluarga, manang na poso bulung, bolo naung berkeluarga, adong do seksi ama, do siksi ina, ditopok ma pungwani, molo na poso bulung, adong do seksi na poso bulung, marsit tada amma dohok na pusubulung ati beha marokap idoto asa tabo aka parsauran di huriato napaduahon madok moliate mahami secara pribadi Padita Resort Papua Barat tuhamu amanami inanami Ruas di Huria, HKBP Nasaret, Seksi Ama, Seksi Ina, Seksi Naposobulung, Nadohot, Manang Parsidohot, Manupahi, Uriata, HKBP Galilea. Jadi, diuli ni parsaurani huidahami, di Pataridahok Kamudo, Huriaton, diadupan ni huriata narong di Galilea. Las situtudo rohanami di sini. Saya gadda ma pasu-pasu ni Tuhani, di pasu-pasu manang hita luhutna, diakan naong mga lelang, na pasahaton lelang na, do ulos na, di pasu-pasu Tuhan ma, naniula ni tangamu, jalang ulungupe di ramote debata. Alay tutu, unang lupa manggarar lelang. Apa yang mau todo? Molo di bayarar, di liam matu benda haratta di papungu matu benda haratta asasa limanongos ma tusan. Jalaima tabi ma sian hita, tuhamu sudah ruas ni huriata nang amat tapareses pasahat mata be turas taidah, songon na bursu-bursudo hubereng. Roha medison disambut tamudo dengan las do roha. Jadi tabe jala horas do senamat tapareses pimpinan ni huriata di distrik 17 Indonesia bagian timur. Horas madihita. Hata ni debata imana tersurat di Rom bidu 10 ayat 8 tolhas tu ayat 10 tolu songonom ma hujahon. Oddo tahe dido talpedo diho hatai di bagasan pamanganmu doho di bagasan rohamdo ido hata haporsioni na hubaritahon hami ay malua maho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi uhud di haporsiai roham naung dipahehe debata ibana sian akan amate ay rohaido porsea asa tuhati goran pamanganido makatidakon asa tuhaluaon ay didok suratido dang si pailaon nasa na porsea di ibana ay dang adong ibber ni Jahudi mananggori ay sada do Tuhan ni saluhutna naung marbasa-basahon sian hamoraun na tu saluhut akan nama jo ibana ay malua do ganuk nama jo gowarne Tuhani disima sahatna dihamu amanami inanami molo upasa ni halak bata ni dok jolo ni dila bibir asa ni dok hata molo na poso madok
Rabbana poso doau naso tubuan lata. Jolmana poso doau naso tumubuan hata. Nomor lapatan mai adong kewaspadaan, adong kehati-hatihan dinalaho pasahaton hata. Diaka ngulu ni na porsea ido nanihirim ni marhite turpukon Paulus di pernguluan ni Jolmai. Asa adong do pangoromon ni diri asa jolo nirimangan do dia do hata na une nalau si pasahaton tudongan Jolmai. Ido ubanna di ayat walu saharo di ayat siai takas di pabotohon tuhita pamanganido makatidakkon rohaido porsea. Jadi ngulu ni na porsea, ngulu ni na makatidakkon. Hidup orang percaya adalah hidup yang bersaksi. Jadi kalau hidup kita ini bersaksi bahwa Yesus Kristus adalah juru selamat kita, maka ungkapan, percakapan, perilaku, perbuatan haruslah dibatasi. Sebab apa? Hidupmu adalah firman Tuhan. Ngolum ido jamita nama ngolu. Jadi ngolu ni halak Kristen dang marhiti pamangan nai sabing napabotohon nagabijol mana porsea ibana alai sian sandok ngoluna pakateyonna parangena parabitonna pabuatononna ido nagabije jamita nama ngolu. Molo hasurahad do tutu ngoluni na porsiai dia behala olo maka porsiai hita ala nunga ulau naramun na taulai. Tidak akan mungkin ada orang yang percaya tentang kita bahwa kita adalah orang yang percaya jika kita hidup dalam kejahatan. Bohadoy menugunu halak asa porsia tu Tuhani sementara hita situgu-tuguan dobe. Bohado dohonon hata ni debatai nagabi jamita dingulutta siganupari sementara hita malas manangihon jamita. Bohado hita laho patuduhon pasu-pasu ni Tuhani nanaung tajalo dingulu taon sementara hita patuduhon sinadongan do gijang niroha dang gabi jamita namangulu bohado patuduhonota jolmana sabam rohatta diakka pakirimon pasu-pasu ni Tuhani sementara hita dan tak ingat majau goar ni Tuhani. Ya, banyak orang yang merindukan berkat Tuhan. Tuhan, hari ini saya belum punya pekerjaan, tolong berikan saya pekerjaan. Dia berdoa kepada Tuhan, sementara ketika dia berdoa di dalam hatinya dia berbicara, apakah mungkin Tuhan jawab doa saya? Ada keraguan-raguan. Kalau memang kita memohon pertolongan dari Tuhan, jangan pernah ragu terhadap Tuhan. Kalau memang kita ingin hidup kita ini bangkit menjadi orang yang berguna, jangan kita pernah meragukan kuasa Tuhan untuk membangkitkan kita. Terkadang itulah yang membuat kita ini terjerumus ke dalam dosa, dosa dan dosa lagi. Oleh karena apa? Karena keraguan.
dang porsea di Tuhani. Uban na do di ipaingot Apostol Paulus nang dihita ala nungasuan hatai di rohat tabi ise diantara hita nasohya majaha Bibil atau Alkitab ada adong do diantara hamu manami inanami nasohya dung do pe di jahai mana Bibil na purungu di son dang adong do pegan sudedo hita majaha Bibil sudedo hita majaha Alkitab alai na tajahai taatu sido mangulahuni sudedo hala makirim renungan harian ya piga-piga hita terus doi tiap hari manjalo renungan na tinongos didongani tahangulu hodo bahkan nama kirim renungan ipe maul dipudai ya banyak orang yang mengirim renungan ketika dinasehati keras hati juga ya. Jadi buat apa dia mengirim renungan kalau dia tidak introspeksi diri. Ini banyak terjadi Bapak Ibu, banyak. Oleh karena itu firman Tuhan yang sudah tertanam di hati kita masing-masing, hidupi itu, lakukan itu. Ulahu, sian nasa gogong, sian nasa pikiranmu, sian nasa ate-atemu, asa tubuh akan adenggani di ngulumu nabi. Ay hataido haguguod di hita, hataido pasu-pasu di hita, hataido na madongani hita, lau mangadupi hamaolon hasusaani. Hatai firman Tuhan itu. Uban na ido diajak kita main di bagasatikyon asa tunggomos apeopi mertua mahalak naupeo hatani debata. Berbahagialah orang yang memegang teguh firman Tuhan. Buasa di doktang yang tai songoni. Molo dirimangi hamu nakin dung saya tajaha epistel dadi do para gedda nakin ditang yang nai mertua mahala naupeo hatai inna buasa di dok si songoni. Ala nasa nama begeha tani Tuhani huhut diulahon jala dihanguluhon ido na mertua uban naido nang dihamu amanami dang dao debata sian hita dang dao jonok do ibana jala perpunguan taupe di perpunguan ni hak Kristenon nasa na porsea jonok do ibana ido ubana di ayat 10 sadai dido dang si pailaon nasa na porsea di ibana labatan na unang masirehean jangan saling mengejek jangan saling menghina sebab apa ketika kita menghina orang yang berada satu iman dengan kita, Tuhan itu akan menjauh dari kita. Ido nanido nadiat 10 sadai. Madau made batasian hita alanyaha ala nunga tapa buru-buru dongata. Ala nunga tapa roa-roa dongata. Ala nunga dang tapa sangap dongatai. Ingot molo tapa roa dongatai naparwa debatado hita di sini. Molodang tapasangap dongatai naso tapasangap ma debatatai alaniaha jolma dongatai natinopani debatadoi tudos rupana tumiru pangalaho ido panopaun ni debat umma alani unang masipailaan nasongo dia hurang ni dongani jakot nangasongo dia pabainan ni dongani obar tugogona jakon
songo dia pabuanon nidongani kobartu parangena jakon alai huhut tapature napature jadi ngulu ni naporsia napature ido nagabe patumonaan ni pelea di jamita ni partangyangatta ari rabui molo nunga masih pature-turean hita ido pelean patumonaan tubuh mahadameon tubuh malas niroha disialani dihamua manami inanami di namardalan partangyangatta dua hali tunglas doroha disi torop dohita naro nangpe siahalak ngatorok biayate nang pesiahal di sialani ido las maruhatta dihamua manami inana molodong pertangyangan ni wiksada 2 tolu 4 5 robe mahita nunga tajahan akin jadwal ni pertangyangan ni wiktai barobema ise di wek sada robema ruas statusi ise di wek 2 tolu 4 5 robema aina mangalap gogo dohita siad debata di pertangyangani sotong diri puhamu naholan na mangamangan di pertangyangani godang do halak mabiar rotu pertangyangani ala na mangamangan daw alay ingot ma dinarohita tu pertangyangani na mangalap gogo kita hadir dalam ibadah rumah tangga itu mengharapkan kuasa Tuhan bekerja dalam diri kita. Karena kehidupan orang percaya tidak lepas dari ibadah, tidak lepas dari berdoa. Oleh karena itu mari hadir bersama-sama, bergotong royong, dan mengetahui perkembangan dari setiap umat yang ada di lingkungan itu, dan mendoakan setiap umat yang ada di lingkungan itu untuk sama-sama bangkit memuji, memuliakan nama Tuhan. Ini adalah tujuannya. Jadi unang pusing hamu di sipanganon do sinumon ni pardangingon dan rumikko di sian hata ni debata nalau sitangihonota ubanai hehe mahamu amanami inanami rak martangiang mahita di Tuhani ido hagogo otta ido wasota ubanai sai di pasu-pasu Tuhanima hamu saluhutna amen martangiang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata amanami na marhabang sa dibanong gijag. Mauliate ma hupasat tami diho di siala pardongan yomu dihami saha ro di bagasan tikyo. Di pature-ture hodo pe nangulunami. Dau siya nakaholso, dau siya nakaparungutunguto. Mangulu di bagasan las ni roha dohot hasunangani. Alani ali Jehovah debata nami tuhodo ape honon nami saluhut ngolu namion ala hodo nakunasahami pamatang daging nagtodinami toktong konggome manang di dia pehami maringanan manang natu dia pehami marulaon jala di akka di dia masudia kasakap ni rohaon tungani jala patulus ali Tuhan asa sikop parnguluan ni naporsiay di nguluna jala iadung sikop parnguluan ni naporsiay tamado akan naporsiay ro mandapotoko maka moletehon saluhut nai disialani pasu-pasu mahami napungon diahatami dinanaw kutangi hok kami suan may dibagasar roha pikiran nami ajari hami dinalaho mangulahoni
di bagasan ngolu siapari asa tubuh hadameo dohot las neroha ido nahuhirip pami di bagasan ngolu namion ali Jahoba debatan nami uban nai leo dihami hai paso leo dihami gugu lau mangulahon saluhut nai tarlumubi diakar ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton amanami opung pelisia si majutang inanami opung asido boru si majutang doho inanami nyonya hutapea boru pajaitan natongon di bagas parsahiton natongon di bagasan pangubation suang songoninang inanami nyonya manurung boru butar inang Kapolres natongon di bagasan parubatan nasida di Manado di sialani sahit teroid toktong pasu-pasu ali Tuhan nasa ubat napinangan ni nasidai dang margugu hami lau paturehon pamatang daging namion ay hodo na manok pahami hodo na mangaleon hai pason di hami uban naido hupasat tami di huali Tuhan asa homa na manulik kiti di hai pason nami ganut ramoti ma ubat na pinangan ni amanami inanami natongon marsait di bagasat tikyon pasu-pasu nang aka pangubati aka dokter nang mangubati naside asa toktong jaloon ni nasida hama malum ni parsaiton isyak koi boy rak marpung hami di bagas joromon martangiang marede uhud pasaton aka puji-pujian tuho ido sihol doho hirim ni rohanami alani i romaho alusi ma tangyang namion di nau welek kami ham o ali Jahoba di batanami asa marnida jalamanatap di hami jolma nagalion suang songonina dia kapardelenan ningolu ni ruas ni huriam luhut na pasu-pasu dia kana holsoan pahibul rohana dia kapasu-pasumi dia kana mandate apuli rohana asa toktong hehe lahoma nguduti parmuluanna dia kana gabian pasu-pasu nasida asa marbisu dinalaho mengajari anak nang buru ni nasida gabizol manahaseya dia kanang sikop ngulunina dia kapadaraman nang dihagabiyon ajari asa toktong di bagasan serep ni roha nasida makamulateho ni ay sian hodo nasa saluhut aka basa-basay uban nay ali Jahoba di batanami tung dang tarhalupahon papahenan tung dang tarasam saluhut na pinatupam di hami alani i upasat tamima pamatang dangin ang tadinamyon gabi pangyepelian na mangulu di ho pakke mahami ho Bartulomo dot asini roham laho manurirangi hatami di luat parseraho upuji jaloh sobahami maho ale Jahoba di batanami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Maride mahita lau suhut papungu pelean tuzolo suang songoni nang pelean aksi 5 menit tudana pensiun HKBP. See
mengerti. Oh tung lupa, audo mangondion, audo mangondion. Oh tung lupa, audo margogoyon, pos marohami. Tatangnya koma beliata ali di bata amanami na di bono gijang odo haroroan ni saluhut silelehon nadinggan do nasa ulibasa na mauliutus upasat hamima sian nanilon mi tuhami pilen nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolok pasu mai jalaramoti asahu parasyak kami pelanon patibuluh narajommu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhai maruhanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni sileon-lehon mi tuhami asalam girgir hami mandok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Ale amanami na di penuh gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajon, sai saut malomo ni roham di banu tongaon songon na di banu gijang, lehon matuhami sadaron hangoluan siapari, sai sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni do nganamar dosa tuhami, unang hami togyo tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di bagasad dame, jalo ma pasu-pasu siat Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasarhom madamena tuton dim. Oras madihita saluna, selamat hari Minggu madihita.